Jamaah tasbih yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sitinaja sifa to maraja syukur lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada kata yang paling afdal kita ucapkan pada kesempatan ini, de' lai sangadinna iyanaritu kalimat alhamdulillah. Magai? Nasaba nangka namuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemaah sekalian, memberikan kita nikmat iman wal Islam, memberikan kita kesempatan, memberikan kita adisi-disingenna sehingga tolokka ri bola paccingenna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak lain hanyalah pekko carana to maddarari lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Na sehingga insyaallah engkaki lolongengi pammase malebbina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai, jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan percaya, Pak, makkeda di antara sekian banyaknya manusia yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan, idi'na najello Puang Allah Ta'ala. Di antara sekian banyaknya orang Islam yang ada di dunia ini, Pak, engkai napukangka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, idi najello Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk nonno ri masigi'e, tempat yang paling diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak lain hanyalah pekko carana to engka mabberejama Isya nasibawai berejama, insyaallah dilanjutkan secara salat tarawih secara berjamaah pula, jamaah insyaallah dirahmatullah. Magai? Nasaba sininna tomatoa insyaallah dirahmati oleh Allah. Parellu isadari, Pak, makkeda sitongeng-tongenna je itu atuwongnge, yakin dan percaya tomatoa insyaallah dirahmati oleh Allah, makkeda tinggal menunggu waktu lebbang mani sitongenna. Magai? Karena bukti bahwa kita percaya, bukti bahwa kita beriman kepada Allah, pigau'i anu engkai nasurangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kembali, Pak. Makkeda pertama yang dihisab itu, Pak, sempajatta. Sempajang, Ibu. Aja na Ramalang mi bawang. Tapi alhamdulillah, ko sempajang ni ko Ramalang. Jamaah yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parellu, Pak, ipahang. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Majeppunna deceng engkeje tu sitongenna mabbua untuk rialemu mato. Massempajang ko untuk rialemu mato, tania untuk iya, Pak. Makkeda gammaki ai, iya ko massempajang ka nulle ussasa tama suruga, tapi alena macara belum tentu. Idi mato mariolo duppai, niga makkeda Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya ko massempajaki, massekkaki, massidekkaki, mappuasaki, idi marolo duppai sininna amala-amala'na sininna tomatoaki yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na jolo, Pak, ko ahera cerita, aja na jolo ilalaki buru e cerita. Okko memang ni lino, to engkai mabbere jama, to engkai passempajang, insyaallah kehidupannya tu akan sejahtera. Iya ko pale engka to massempajang, de mo tuli nakkomoa, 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 minimal dia itu memiliki hati yang tenang, matennang pappineddinna, matennang perasaanna, magai nasaba de'gaga salainna. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sininna sewa-sewae, sininna agagae engke polai, deceng togiha, ja togiha tuli engka napassanre lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi? Nasaba mateppe ifa, yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, loni mai ipakanjaki sompa lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipakanjaki dari ringat lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya teringat dengan salah satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narimakkedani ale malebbina Nabitta Muhammad sallam, wa qala haitsuma kunta. Itau lalo ko je lao ri Puang Allah Ta'ala, tegi-tegi ki monro. Jangan hanya di dalam masjid kita takut kepada Allah. Aja na bawa pa, narekko okkoki ilaleng masigi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tobaki narekko ko ilaleng masigi e, tapi terkadang kono to messuna pole ri masigi, terkadang ya lupai sininna agagae. Ya poji mate male aganna tauwe, ya poji mate ciko-cikoi padatta rupa tau, ya poji mate peddiri atinna padatta rupa tau. Makkedai adanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, nattasserikang ri gurutta, tania tau mitau lao ri Puang Allah Ta'ala itu. Aga pale? Mateppe'mi lao ri Puang Allah Ta'ala. Ustaz, agana bedana tau mateppe sibawa mitau lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda anre gurutta, iye tau mitau e tellae teppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun yang diperintahkan oleh Allah, agi-agi nasuro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napigau maneng. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimus shalah," sempajangko, massempajang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa atuz zakah," tunaikanlah zakat, massekke. Tapi terkadang napigau sininna anu nangkae nasuro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi de'na nini sininna anu engkae nappesangkangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemaah sekalian. Oleh karena itu, yang orang-orang yang termasuk takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka yang telah takut kepada Allah, napigau anu engkae nasuroangngi Puang Allah Ta'ala, nanini toi sininna anu engkae nappesangkangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan makkeda, parellu tapahang, Pak, iyaro nangnge adde ale malebbina Nabitta Muhammad sallam, meloni lele pammasena Puangnge. Engka mopi makkeda, "Ummati, ummati." Bahkan matu ketika di hari pembangkitan ini kena sappa idi. Magai namaladdaki nuddani. Makanya kan degaga, Pak, saya tadi sampaikan makkeda, degaga nabi, degaga suro, degaga Rasulullah yang berani menjamin umatnya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga buktinna? Makkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Majeppunna sininna ummakku muttama manengngi suruga pammasena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa man aba. Kecuali tau tiawe. Iya. Jadi engka moto tandana, Pak, engka batasanna roge. Napatterru haddese'na Nabitta, "Illa man aba," kecuali tau tiawe. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, nigana tau tia tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala? Engkaga pale ummamu tia tama suruga?" Engka. Nigana ero, Pak, tau de' napigau'i passurona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' naniniri sininna anu nappesangkangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf, itulah yang sempat kami sampaikan. Tennapodo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napabbarakka sininna tuo-tuongetta. Pesan saya yang terakhir, iyako to lokka sipulung-pulung makkuefae, dua mi akkattai. Yang pertama, loki lolongengi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, meloki lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako meloki lolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala, tapi gau laloi anu engkae nassuroangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah kita akan husnul khatimah. Nekia iyako meloki lolongengi pattulunna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka laloki pigai salawatta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, jamaah, insyaallah dirahmatullah, kade pasenna gurutta, barang siapa, ini oleh-oleh untuk ibu-ibu, barang siapa yang membaca salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wekka padatu, yako pura issa, sebelum selesai, sebelum subuh, insyaallah, makkeda anre gurutta, menre mattaung alle-dalle'na itu tauwe sininna tommatokki, ya insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf apabila ada kata yang salah, taddampengika ko engka berekkadakku tappa salah, Pak. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi ceramah agama yang dibawakan Gurutta Al-Ustaz Rustan Rasyid, S.Pd.I., M.Pd., dan semoga apa yang beliau sampaikan dapat kita ambil hikmahnya untuk kemudian kita amalkan dalam kehidupan kita. Dan mewakili pengurus dan jemaah mengucapkan banyak terima kasih kepada beliau atas ilmu yang disampaikan kepada kita semua pada malam hari ini. Dan insyaallah untuk jadwal safari zakat kita untuk besok malam di Masjid Hidayatullah Batulappa, Kecamatan Wattampulu. Sekali lagi, insyaallah besok malam di Masjid Hidayatullah Batulappa, Kecamatan Wattampulu. Dan sebelum kami menutup rangkaian acara kita pada malam hari ini, atas nama pengurus daripada rombongan Lembaga Amil Zakat Tasbih Kabupaten Sidenreng Rappang mengucapkan banyak terima kasih kepada pengurus dan jemaah Masjid Nur Hidayah Lainungan atas penerimaannya kepada kami pada malam hari ini, dan wabil khusus kepada orang tua kita Haji Abdul Halim dan Ibu Haji Hamriani atas pelayanannya pada malam hari ini kepada rombongan Tasbih. Kami ucapkan banyak terima kasih dan permohonan maaf yang sedalam-dalamnya apabila dalam pelaksanaan acara pada malam ini terdapat hal yang tidak berkenan di hati jemaah sekalian. Dan demikian rangkaian acara kita pada malam hari ini, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.